Lle ti'n dod yn reiddiol a lle wyt ti'n byw nawr? Sir Benfro a America. Disgrifiad y hun mewn tri gair. Hapus, gweithgar a caring. Sut wyt ti'n cadw'n heini? Mynd i'r gym a bwyta'n dda. Beth wyt ti'n neud i ymlacio? Cwrdd lan a teulu a ffrindiau. Beth yw dy hoff lyfr a pham? Harry Potter a... Dwi ddim yn gwybod pham. Le yw dy hoff le yng Nghymru a pham? Sir Benfro, achos mae'n adre a dwi'n byw drws nesaf i'r traeth, so mae'n neis cael ymlacio a mynd am walks ar y traeth. Beth yw dy hoff bryd bwyd? Pasta. Pwy yw ti'n egmygu yn y byd chwaraeon a pham? Emma Raducanu, achos y ffordd nath hi bawnsio nôl ar ôl cael amser bant o tennis. Beth yw dy obeithion ar gyfer tîm cenedlaethol Cymru? Cyrraedd, gwpan y byd. Brilliant.